Augusto Tiguazú Malaver, El árbol del sur, El palo del ahorcado. Shihuchk Chaya Kude. Sujuchá, 8. O, idea de fin, cola. 1538. Un tal Quesada llegaba a estas tierras asentando una historia trágica para el pueblo muisca que se extendería varios centenares de lunas en el futuro. Ya había invadido las tierras del Sijipcoa de Shunsua e incendiado en una noche el gran templo del sol que se levantaba orgulloso en Irak, la actual Sogamoso. La depredación por su sed de oro fue potenciada cuando en Shunsua lograron un gran botín. Pesaron 64 kilos de oro puro y otro tanto de menor calidad que llamaban chafalonia. No por ello menos bellos sus trabajos. Sin embargo, su arte no fue valorado. Todas sus figuras fueron fundidas en lingotes acompañados de unas 2.800 esmeraldas. El cacique Tundama ya había sido eliminado. Tisquesusa era muerto mientras lo relevaba Saquesasigua, quien pensó en los extranjeros como la posibilidad de alianza para eliminar a los panches, sus eternos enemigos. Luego del sometimiento de los pueblos cercanos, don Gonzalo y su séquito de 166 forajidos llegaban a la sabana por segunda vez, y esta era para quedarse. Un poco más al norte, del cerro tutelar de Monserrate, se ofreció la primera misa. Este individuo de piel tachada por el sol mandó a construir un asentamiento que le garantizará mejores condiciones para la vida y la guerra. Para encontrar el lugar apropiado, mandó varias expediciones, al sur, al occidente y al norte. Una fuerza de 10 hombres por cada comisión partió a la mañana siguiente. El sufrimiento de su pueblo, Tiguazú lo advirtió en sus sueños. Al igual que Tisquesusa, vio las aguas de la laguna de Guatavita cubierta por las llamas, augurando la desgracia, pero en su confinamiento nunca lo observó, aunque supo que la muerte de su gran jefe estaría alimentada por la sombra de un árbol. No vio la sangre derramada por los invasores, pero muy pronto el destino los pondría en sus caminos. Solo era cuestión de tiempo para que llegara a quemar su aldea y con ella el templo. Ocurrió una tarde. A la cueva llegó un ave multicolor. Su corto pico contrastaba con su plumaje rojo, verde y azulado. Tenía la forma perfecta de una lechuza, pero sus colores producían desconcierto. Sus alas ondeaban lentamente como levitando en un sin tiempo ni espacio. Tiguazú extendió la mano para tocar, pero el ave brotó una lágrima negroide. La miró con detenimiento, extasiándose en la profundidad chamánica de sus pupilas. Distinguió la silueta del árbol del sur. Sus ojos se acercaron lentamente hasta empantanar sus córneas. El iris cerró dejando entrar poca luz. Una tenue oscilación pegó en su rostro. Pensó en la brisa. A medida que las ondas fueron más finas, los sonidos del entorno parecían más claros. Ave y hombre fueron uno y despegaron del suelo. Tiguazú, dejándose llevar, sintióse volando libremente al sur. Pasaron sobre grandes humedales y por el río el Tunjuelo, cristalino y tranquilo. Al estar frente al árbol, miró a su señor. De sus ramas caían hojas como lágrimas, caían secas y se diluían desconcertantes en sus raíces. Ese instante también fue premonitorio. Percibió la tristeza de su pueblo. Creyó ver la muerte de frente. Se asustó. Agitó su respiración observando cómo el sudor de su piel escurría por sus codos. Goteaban hojas secas que olían a menta. Aún no conocía el eucalipto. El decrépito se apoderó de su cerebro y se dejó escurrir dominado, impotente. Al caer estaba de nuevo en la cueva observando su árbol desgarrando hojas en torbellino. Se dejó derrumbar de rodillas y descansó los codos en el piso. Brindó humilde su reverencia. El piso, como las hojas, se iludía pantanoso y penetró en la tierra.
Sus músculos se desplazaban entre las piedras, entre la penumbra del mundo subterráneo de los muertos. No se dejó hundir demasiado. Si llego al río interno de los muertos, no podré salir, meditó con algo de cordura, y nadó bajo el suelo. Suawaita aguardaba en la quebrada donde mojaba sus cabellos. Tiguazusa abrió los ojos. Bajo la tierra negra y fuerte se escurrió un tiempo hasta ver brillos de claridad en la superficie. Trató de girar como nadando boca abajo y muy cerca de la superficie. Su cabeza se cubrió de una nueva fluidez. El frescor del agua acarició sus mejillas. Primero tuvo que acostumbrarse a la luz. Sus ojos parecían ver con nublado encanto el agua moverse lentamente. Y más atrás el cielo y algunos pájaros pasar. Vio las copas de los árboles dejando pasar rayitos de sol y observó su rostro. Las manos penetraron las aguas y las sintió entrando en su pecho. Con sus huellas su corazón quiso detenerse un instante. Ella llevó con sus manos un poco de agua al rostro y mojó sus lágrimas. Experimentó el amor nuevamente con un beso limpiando sus párpados y una lengua ágil sopesando sus mejillas. Aún con el sabor a sal en su lengua, le anunció: te espero en la falda de la montaña. El viejo árbol los necesita. Se sumergió de nuevo en la dureza de las rocas. Sintió llegar la oscuridad. Levantó la cabeza revisando el caos pedregoso de la cueva. Las hojas de jayo y borrachero esparcidas eran las únicas testigas de sus encuentros. Había regresado. Suawaita se dispuso a preparar las mejores mantas de algodón. Tomó algo de maíz y unos tinajos de chicha. En la noche tomó camino hacia el sur. Sin importar la lluvia, salió con su sonrisa ancha. Iba a encontrarse con él. Ese pensamiento fue premonitorio. No fue de ella, sería de otros. Ese sentimiento le hizo caminar más deprisa. Fueron 5 minutos. Pero sintió la vida, eterna. Era una melodía que le parecía conocida, pero un ritmo desconocido, serenamente cómplice. El joven preparó su escapatoria. En la mañana, cuando el atabancha volvió a recoger algunas plantas, se percató de su desaparición. Organizaron comisiones de búsqueda, aunque nadie sabía dónde buscarlo. Se dirigieron a la casa de la joven. Su madre tampoco pudo explicar su desaparición. Indiscutiblemente, los dos habían escapado. De nuevo Tiguazusa sintió la mutación de su espalda. Corrió como nunca. Recordó a los muchachos competidores que caían muertos por la fatiga en la fiesta para correr la tierra, pero no le importó entregar su vida al esfuerzo. Saltaba vigorosamente entre las raíces de eso que ya tendría mucha experiencia. Nuevamente las gotas de lluvia empezaron a bañar los caminos. No era necesario apartar del camino el estorbo. Desde la infancia el monte lo había cogido y sus pasos no eran más extraños que sus raíces. Los árboles lo veían hecho un hombre. Del cachorro solo quedaban sus manchas. Se deslizó por la superficie tranquila de las aguas del río. Sabía que en minutos vendría la avalancha. En pocas horas llegó al plan. Las ranas cantaron para anunciar la lluvia. Suawaita, que ya se encontraba esperándolo, estaba dormida sobre la roca que algún día los dos habían subido a hombros hasta la cima. Ella apartó su melena del rostro y allí se encontraba, hecho un hombre de piel de arcilla, de rotundos ojos, profundos, visionarios. Aquel cóndor de tierra sacudió la montaña con su presencia. No tenía la estampa enjuta de los Shukus. Si no fuese por la verosimilitud de sus visiones, no creería que ese fuese su destino. Sus pulmones, aún sedientos de aire, expandían su
plexo solar y las gotas de lluvia caían bañando sus pectorales. Él también observó. Era igual a sus visiones, sus cabellos oscuros como la cueva en una noche sin luna, su piel libre como el fango destilaba gráciles gotas embriagantes. Sus ojos de lechuza se profecían a fundir sus córneas. Las blancas mantas que cubrían su cuerpo se imponían ante el verdor sinuoso de la selva. Realmente las imágenes se reconocieron en un instante. Sus brazos se entrelazaron en un rito de amor que duró varios minutos. Las sonrisas alborotadas jugueteaban con las hojas de los árboles. Sus corazones, al ritmo de bombos, iniciaron una danza de trote interminable. Tas, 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 tas. Mientras los insectos los orbitaron, los animales se agolparon para contemplar su baile. El gran Fo los acompañaba cómplice con su tambor. Al poco tiempo, hierba, animal y piedra al unísono saltaban a un solo trote. En medio del jolgorio, cada planta codeó al siguiente para correr la voz. El mensaje se expandió rápidamente por todo el bosque. ¡Ya vienen! Una planta de sauce fue la última portadora de la buena noticia. Con sus ramas tocó el árbol que dormía en su tristeza. El árbol levantó nuevamente sus brazos y se aprestó con impaciencia a recibirlos. De sus ramas débiles dejaron de caer las hojas y los pájaros volvieron a posarse sobre sus ramas. Una serpiente subió por el tronco, le acarició los pulmones y los sintió renovarse. 2 perros, 5 hombres montados en bestias, 5 más con paso cansado, unos cuantos indios esclavos, caminaban por la falda de la cordillera. Los árboles extrañados los observaron avanzar en silencio. Los pájaros mensajeros no estaban con ellos, solo unas ramas que no podían descifrar tamaña amenaza. Hasta ellas los creyeron mensajeros o dioses. El suelo sentía ajenos sus pasos. Metros más adelante se toparon con 2 jóvenes casi desnudos descansando sobre una gran roca. Tiguazusa presintió un peligro. Pudo haber sentido más claramente si se hubiera dormido, pero solo estaba mirando al cielo, disfrutando de sus formas. Al girar la mirada, detalló un gran animal ajeno a sus sueños, una bestia caminante de cielos que no conocía. Su cabeza finalizaba en una brillante cresta. Su pecho de tortuga brillaba con la luz. Su aguaita despertó sobresaltada, observó cómo el sol se reflejó en su pecho. Tembló con angustia e incertidumbre. Son Suagagua, hijos del sol, dijo Tiguazusa para tranquilizarla. Trató de mantener la calma por unos minutos. Recordó la voz de Motavita, un viejo indio que le habló a Tabancha casi en secreto. No lo olviden, no son dioses, le decía su voz lejana. Un indio vio a una barba blanca botándole fuego a la bestia enferma y todos comieron su carne. No son hijos del sol, pero son más fuertes. También mueren, recuerden, también mueren. Ellos son los que botan fuego por sus bocas, pensó. Su aguaita no entendió su primera imagen. Un ser de 4 patas, 4 brazos, 2 cabezas, un humor áspero que salía por una de sus bocas y por la otra, sonidos de un extraño lenguaje. Uno de sus brazos más largos que el otro terminaba en una lanza. Al momento la bestia se separó en 2. Fue cuando entendió que sí tenían forma de hombre. Lo veían acercar, se abrazaron, sus pechos temblaban acompasadamente. El hombre se acercó y le agarró fuertemente su cabello y de un solo jalón la hizo poner de pie. Tiguazusa tembló de pánico, también se aferraron a su cabellera. Con una risa burlona dejó ver sus dientes y fealdad de su rostro. Unos ojos azules se clavaron en los del joven y un golpe en el rostro lo lanzó al piso. Otro lo acercó a golpes nuevamente. El hombre se fijó detenidamente en el cuerpo de su aguaita, apartó los cabellos que le tapaban el pecho y le desgarró la manta.
Le propinó una mirada lasciva, le tomó por su mentón y sacando la lengua lamió sus mejillas lentamente. Ella cerraba con fuerza los ojos. La impotencia y el asco se apoderaron de su piel. Los demás estallaron de risa. Luego bajó sus grandes manos por sus senos y le pellizcó con fuerza los pezones. Ella se estremeció retirándose un paso atrás, pero el hombre la aferró por el vello del pubis, mientras con la otra se acarició el miembro. Tiwasisa reaccionó, pero otro lo agarró del pelo haciéndolo retroceder. Lo arrastró por el piso. Sin mediar, desenfundó un cuchillo y le rebanó la melena con fuerza. Tiwasusa se revolcaba con sus pies mientras sentía el cuchillo avanzar. El cuero cabelludo se durmió por los intensos jalones. De pronto, cayó el peso de su cuerpo desválido, mientras el hombre de pie sostenía al aire sus cabellos. Con el chumbe de sus trenzas fue amarrado a un árbol. Fue obligado a presenciar el inyecto veneno seminal de la conquista. Bastaron 2 gritos y un empuje para consumar la afrenta. La lasciva invasión de la madre selva. La joven padeció la desfloración de sus profundidades. Sangre escurrió de la entrepierna. La pureza fue reducida al estupro. El vejamen dejó eco en la historia. El nuevo varón se erigió en estandarte. La sagrada laguna de aguas fértiles se convirtió en doliente abismo. Los demás esperaban su turno. Se acercó otro, mientras los demás reían. Recogió el pelo y lo arrojó de nuevo al piso en señal de rechazo. Aparentaba más poder. Los otros retrocedieron. La mujer se dejó caer al piso desplomada por el miedo y la indignación. Tiwasusa quiso ir en su ayuda. El cristiano andaluz se acercó y con su espada le oprimió la garganta a la ultrajada para llevar su mirada. Su ahuaita tuvo que ponerse de pie para suavizar la presión de la punta sobre su respiro. Tiwasusa lo miró a los ojos. Con toda la furia, en un último acto, le escupió el pecho. El hombre retiró la espada un instante. Le dio la espalda sonriente mientras miraba a sus hombres. Se limpió con su manga, pero en un segundo el acero giró con violento atino. Fue un zapazo certero que se alojó en la garganta del joven. La hoja penetró limpia, suave, implacable en la garganta. Los pulmones tomaron el último suspiro. Sus ojos se desorbitaron. La mansalva hojilla se enterró en la savia del árbol. Anillos de historia fueron doblegados de inmediato. Su cabeza saltó por la nuca hacia adelante y sus escasos cabellos negros se esponjaron en toda dirección. Alcanzó a girar un poco y fue a dar de botes en una sola masa de pelo, tierra y sangre apelmazados. Su cuerpo tambaleó erguido en un instante y se desplomó de bruces. Los visitantes inmunes siguieron su camino. Se escuchó un lamento, una voz, un agitado ruego femenino en la selva. ¡Ah! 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 Luego el latir del corazón al ritmo de sus saltos. Pum, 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 pum. 1, 2, 1, 2, 3. Gotas de lluvia cayeron contundentes sobre la tierra. Las manos se deslizaban como serpientes. Su cuerpo cayó hacia adelante. Sus piernas traseras la alcanzaron. Su columna se flexionó, sus uñas arañaron la tierra. Se escuchó un aullido, un lamento, un rugido de coraje, de trueno, tempestad y furia. Se escuchó en Mucutá el primer grito de rebeldía, el grito del guerrero, su naturaleza que salta ante la ignominia. Su carne y hueso corrieron en busca de su presa. Corrió con todas las fuerzas a alcanzarlos. Saltaba entre los troncos y las rocas. Esta vez, la felina saltaba para asestar el golpe. Todo su cuerpo se convirtió en una máquina de guerra. Cuando divisó al último hombre en marcha, saltó sobre un tronco caído. Solo bastó un rugido.
Sus manos se endurecieron como una garra y se lanzó sobre la espalda del hombre, que se derribó de frente sintiendo en su garganta una presión que paralizó su respiración y le hizo saborear su sangre. Sin parar, se abalanzó sobre el siguiente. El hombre giró tras su mirada, como presintiendo los pasos de la muerte sobre su sombra. Le miró la cara de pánico y se lanzó. Escuchó un estrepitoso relámpago, no natural a sus sentidos. Creyó ver el sol de frente. Con fuego de arcabuz fue arrasada su venganza. Abatida, rodó a botes por el suelo, se salió del camino y se despeñó unos metros abajo sobre los árboles. Los hombres la dejaron a su suerte. Continuaron rápidamente el camino en busca de un lugar para guarecerse de la tormenta. Las ramas la recibieron con suavidad. Permaneció en el suelo aturdida por varias horas, hasta que un zorro la despertó. La lluvia había cesado. Su cuerpo adolorido trató de reponerse. No estaba herida. Levantó su mirada al zorro, descifró su tristeza y huyó. Su aguaita se repuso hasta caminar de regreso. Sus sentimientos encontrados la hacían gemir como madre al perder sus hijos. Finalmente se acercó al cuerpo. Trató de abrazarlo, bordearlo, incluirlo, enardecerlo, ceñirlo, estrujarlo, envolverlo con su piel, su luz, su calor, su angustia. Miró a su alrededor viendo su cabeza a unos pocos metros. La recogió y la descansó sobre el vientre. Ahora estaba de pie alzando los restos de su amparo, pasando saliva y parpadeando lentamente. Suspiró y levantó la cabeza en busca de un camino. Al primer paso, las piedras se diluyeron como el lodo, ante una tristeza tan irreconocible. Todos huyeron. La pena embargó las colinas. La madre tierra también se resintió, perdió el calor de las huellas de su aguaita y no quiso sentir más a los hombres. Reacomodó su vientre y su piel se sumergió entre las rocas. Los últimos pájaros que quedaban seguían emigrando en bandadas descoloridas. Las nubes dejaron sus formas, secaron sus lágrimas y se dejaron llevar por el viento. En el camino, las flores descargaban sus pétalos y los pastos se arrancaban a sí mismos. Los arbustos hacían lo mismo. Toda planta fue arrancada por sus mismos tallos.